Salibonani bathandekayo, liyabingelelwa ngegama elomfeli wethu Jesu. Amen. Abonga bathandekayo, siyaqhubeka ngohlelo lwethu. Ngiyathemba siyaphathiseka ngegama lenkosi yethu Jesu. Turning our homes into little heaven. Ukuguqula amakhaya lemizi yethu ukuthi abe ngamazulu amancane. Namhlanje sisakhangela uluhlu lwama-single parents. Uluhlu lwama-single parents. Akulanto ebuhlungu empilweni njengokuba i-single parent. Nxa sikhuluma nge-single parent, sikhuluma ngomuntu olomntwana abesesondla umntwana angasela ubaba womntwana kumbe engasela umama womntwana. Sisakhuluma sikhangele isihloko esithi fighting loneliness. Sikhuluma sikhangele isihloko esithi ukulwisa isizungu. Ukulwisa isizungu. Ibala elithi lonely lithethwe ebaleni elithi alone. Umuntu azibone eseyedwa, eseqhekelela phana, esehlezi eyedwa. Umkhuhlane ohlupha ama-single parents omkhulu yikuba yedwa. Yikuba yedwa. Okubuhlungu kakhulu yikuthi abanye babo, abanye bama-single parents bake bahlala lamadoda, abanye bahlala labomama, engxenye abanye behlukana ngesizathu se-divorce, abanye kabazange bake bahlale labo kodwa bake baba lomngane bathandana, engxenye wamona waphika wakuchiya ulomntwana, kumbe ngumama oke waba laye wathi esehamba wabaleka wakuchiya ungubaba usuwondla abantwana. Lonke like laba lomuntu once upon a time oke waba ngumngane, ubaba wabantwana bakho kumbe umama wabantwana bakho, kodwa khathesi usuphila uwedwa. So umkhuhlane omkhulu obuhlungu ukuthi uwondle abantwana usuwedwa. Kulezinto ezibangela isizungu nxa usuwedwa, ikakhulu nxa usondla abantwana uwedwa. Usondla abantwana uwedwa. Umuntu ngemvelo uyadinga umuntu okuxoxa laye, uyadinga umuntu okumtshela izindaba. Okubuhlungu kakhulu yikuthi nxa suwedwa kawusela muntu okumxoxela izindaba, awusela muntu okumtshela injabulo zakho, awusela muntu okumtshela insizi zakho, kawusela muntu okumtshela impumelelo zakho. Usuwedwa, impilo ingani banzima, kungani kuba mnyama khaca. Uyasizwa isizungu nxa uwedwa ungela mngane. Kakufanani la nxa ulomngane. Nxa usondla umntwana unguwe wedwa, kubuhlungu ngoba uyabufisa ukuthi ube lo muntu omxoxelayo, ukuthi namhlanje phela uboy uze wasukuma wahamba. Kawula baba okumtshela ukuthi umntanakho namhlanje ebekhalela amabhanana, hayi ukhalela kuwe wedwa uzidingele amabhanana. Kawula umuntu okumxoxela ukuthi hayi umntanakho uke wenza lokhu lalokhu. Yomkhuhlane ohlasela ama-single parent kakhulu. Kala muntu okuxoxa laye, kala muntu okumtshela impumela lenjabulo lensizi ezehlela umntwana amondlayo.
umntwana ngazenze kuhle abuye pasile esikolo enze kuhle umntwana ngokwakho wedwa kakulo kumtshela ukuthi umntwana wenze kuhle. Umntwana angaze abe lezinsizi kwesinye isikhathi agule umntwana uyamthwala wedwa umsesibhedlela uyelaliswa uwedwa uphenduke laye ngoba engelayise ongelayise oseduze lo yise lehlukana ngoba engela nina oseduze lo nina lehlukana kakula nto ebuhlungu njengokondla umntwana as a single parent. Kubuhlungu kakhulu lama achievements izinto umntwana azenzayo ezinhle kakula ongamxoxela ukuthi ugena namhlanje ufana namhlanje uboy namhlanje uwenze lokho kuhle ngokwakho wedwa. Kubuhlungu kakhulu ukondla umntwana uwedwa. Okwesibili okuhlasela ama single parent yikuthi nxa ubakhangele abantu bangikhona ubabona ngani baqinile balamandla kodwa ngaphakathi babuthakathaka. They look good on the outside while it's weak on the inside. Bathandekayo nxa ubakhangele umuntu oyisingle parent uyabukeka ngani right ngaphandle kodwa ngaphakathi njenge single parent wona uyazazi ukuthi you are so weak. Nxa abantu bekukhangele bakubona ugezile umuhle bakubona ukwanisa ukusebenzela abantwana ubafundise kungela mzali owesibili bakubone ukwanisa ukuthenga imota bakubone ukwanisa ukuthenga indlu bakubone ulale embhedeni ofunayo babona ifridge igcwele kodwa ungazivalela ebedroom usulele embhedeni uwedwa kulenkalakatha yesilonda uyazizwa ukuthi ubuthakathaka uyafisa ukuthi ngabe kulomuntu engidlalaye ukudla okusefrijini uyasizwa isizungu ukuthi ngabe kulomuntu oseceleni kwami embhedeni esixoxa ndawonye. Uyasizwa isizungu ukuthi ngabe kulomuntu umntwana ombiza dedi ngikhaya. Uyasizwa isizungu ukuthi ngabe kulomuntu esihamba siyephika sonke umntwana esikolo kulesizungu ngaphakathi ukhangeleka ngani uqinile kodwa ngaphakathi ulesilonda sokuthi uyamdinga umngane kodwa umngane kakho. Abantu abanengi ngabe khangela ama single parent balibona ngani njengabantu eliqinileyo kumangalisayo kodwa wona ngaphakathi kwakho uyakwazi ukuthi kulobuthakathaka okungasizwa umuntu kwaziwa ngowedwa ulomzwa ngedonzima. Okunye okuhlukuluza ama single parent yikuthi kawukwazi ukuthi kusasa yakho iminjani. Ulala uzibuza ukuthi ngizawatha amandla okondla abantwana bona laba baze bayefika esigabeni lapho abafuna ukufika khona emfundweni ngizawathatha you are uncertain about the future. Uyasibuza ukuthi nxa ulele ebusuku ulala ucabanga uplan ukuthi ngingadinga ngaphi inzuzo ngingadinga ngaphi imali ukuthi abantu bami babe lekusasa engcono. Uyavuka udinga imali abafana bakulezi insuku bathi you hustle uhambe uyedinga imali iyefizi kufuze ulala uyitholile ukwenzela ukuthi abantwana
phakelo kusasa engcono. You are a one man's gang, udinga uwedwa, kawula okuplana laye izinto, kawula okushaya laye. You know akulanto ebuhlungu njengokuthi into yonke uyiplana wedwa. Ungadecide ukuthi umntwana umtransfer asuke kulesi sikolo esiyafunda kulesi sikolo ukwenza wedwa. Ungadecide ukuthi ngenze lokhu ukwenza wedwa, khona ukwenza izinto wedwa kukunika isizungu esimangalisayo. Abantu kabakwazi, kodwa uyakwazi ukuthi ngilesizungu esingesiqedwe ngumuntu. Ngilesizungu. Futhi xa ungumsingle parent, kwezinye indawo ubuzwa imbuzo ekucaphulayo. Ufike kweminye imihlangano bakubuze, where is your hubby? Where is your wife? Bakubuza ungawumkakho. You know, wena ukwazi ukuthi ngilesilonda sendoda eyanika abantwana yanjiya, ngilesilonda so mama engazalana abantwana wanjiya bathandekayo, ulenkalakatha yesilonda. Kodwa uyabulokhu ubuzwa kwezinye izikhathi uphiwe lamafomu ofuze wafile, uthi usithi uyabhala ubone kulalapho kubuzwa khona ukuthi are you a single parent, are you a couple, are you a widow. Kukucaphule lokufila amafomu ngoba kuyabe kukukhumbuzwa kubhalwe phansi ukuthi wena kawule status esingafani lesabanye, uyisingle parent. Ungafike church uzetwa kule outing yama couples, uzetwa ama couples ale social Sunday, uzwe kuthwani uzizwe ulesizungu esimangasayo, uzibuza ukuthi esami isizungu siyaqedwa kwini. Lo mntwana nxa esekhulakhulile uyathevela esikolo akuchaye ngomnye umbuzo ozakulalisa emini, akubuza ukuthi mama, abanye abantwana abadrive abalethwa ngodedi babo esikolo, kanti owami udedi unga. Kumbe akubuze, dedi kanti owami ungaphi? Ukhala uyesivalela endlini, ukhala inyembezi ngoba kungani kakulathemba empilweni yakho. Kodwa namhlanje ngilapha ukuthi ngikunika amandla okulwisa isizungu. Ngilapha ukuthi ngikuqinise. Yebo isizungu sikhona, yebo uzizwa uwedwa, yebo uzizwa uhlulukelwe, yebo uzizwa ngana usomuntu, kodwa mana ngunike imcijo ezakuncedisa ukulwisa isizungu. Umcijo wakuqala, stay positive isikhathi zonke. Hoba ngumuntu ozitshelayo ngaphakathi kwakho ukuthi konke kuyenzeka. Hoba ngumuntu ozitshela ngaphakathi kwakho ukuthi kakulalutho olungangehlula nxa uThixo eseluhlwini lwami. Bathandekayo, ingoma yesabatheni ithi ngingesabani ngilokuthula okuhle, lanxa ngifike kulingweni ngizeyama engalweni zakhe. Kudinga abantu abazimise, kudinga umuntu ozwisisayo ukuthi ingoma ithi Nkosi Jesu ngiqhube phakathi kwamalingo. Lanxa ngilesizungu, inkosi iyangiqhuba phakathi kwamalingo. Okwesibili, be a hard worker. Ngabe livila, ungatshona uhlezi, ungatshona ulele, ungatshona ungela program. Yikho zibona khona ukuthi wedwa, yikho zibona khona ukuthi ulesizungu, yikho zibona khona ukuthi kulento eshotayo empilweni yakho. Kodwa vuka usebenze nzima, usebenze gadalala. The more usebenza, the more ingqondo yakho ikhohlwa ezinye izinto. Vuka usebenze imuli yakho, abantu abakho bangasweli.
okuqakathekileyo ukuthi kufe i-dependency syndrome, uyekele ukucela kodwa uzisebenzele ngezandla zakho. Ngiyake ngizwa amanye ama-single parents ahleze complainer khonapha, uyathi ufuna ukuthi umuntu wehluleka ukondla umntwana, wamhambisa ku-maintenance wehluleka, wazama ukuthi umenze lokhu wehluleka. Ubusucabanga ukuthi khona ezakwanisa. Yekela ukudependa emuntwini ulezandla ezimbili. Sukuma usebenze ngezakho izandla. Sukuma ubambe umsebenzi wokondla imuli ngezakho izandla. Bathandekayo, kulabanye abantu empilweni abaphilela ukudependa. Usefonele indoda ngaze yona isiyathatha omnye umfazi sehleze hlupha, umntana wakho kasala amaphampa, umntana wakho ufuna amayogadi, umntana wakho uyagula, umntana wakho unjani, khathesi umntana wami bamfundisa emgiqika, owakho abantwana lo mfazi wakhe bafunde eFairview, bafunde eQuitch. Hayi bathandekayo, yekela i-dependency syndrome, sebenza gadalala, uphakamise owakho umntwana, umondle izulu. Bathandekayo, iBhayibhili lithi encwadini kaZakha, nanka amazwi okuqinisa ama-single parents, siyalwiseka isizungu ngalawa mazwi. Zakha 27 ivesi lingelika-10. Zakha 27 ivesi lingelika-10. Nanto ilizwi likaJehova. Uthi yena uZakha 27, uthi yena uZakha 27 uvesi ngu-10, ithi noma ubaba lo mama bangangichiya, kodwa inkosi ngeke ingichiye. Bathandekayo, ithini kanti iBhayibhili? Ithi my mother and my father, they may forsake me, but the Lord will never forsake you. Bathandekayo, indoda ingakuchiya kodwa uThixo kasoze akuthiye. Wakumithisa walumntwana kodwa uThixo uthi kangikuchiya. Yebo, umfazi wakuchiya ulabantwana, you are a single father, kodwa uThixo uyakuthembisa ukuthi I will never leave you. Angisoze ngafa ngakuchiya. Bathandekayo, yebo bangakuzalisa bangasapoti kodwa uThixo uthi mina kangisoze ngikuchiye. Ngilapho ukukutshela ukuthi uThixo ebunzimeni bendlela uyahamba lawe kangeke akuchiye. Ngilapho ukukuqinisa ukuthi uThixo uthembisile ukuthi abazali bangasichiya. uThixo uthembisile ukuthi amadoda angasichiya. uThixo uthembisile ukuthi abafazi bangasichiya. uThixo uthembisile ukuthi abantu bangasilimaza inhliziyo sibe lama heartbreaks. uThixo uthembisile ukuthi empilweni ungaphila njengomazakhela. uThixo uthembisile ukuthi abantu bangakubiza ngamabizo ngenxa yokuthi kawulandoda, ngenxa yokuthi kawulamfazi, ulabantwana, kodwa uThixo ulapho ukukuqinisa uthi I will never leave you. Kangeke ngikuchiye futhi kangisoze ngakuchiya.